À Sangha, comme partout ailleurs en pays d'Ogon en ce début de janvier, les enfants mâles qui ne sont pas encore réellement des hommes ont crépi avec de la bouillie de petit mil l'autel appelé Mono. Le rite a lieu la nuit et les garçons injurient en termes obscènes les femmes qui n'osent s'approcher. L'autel évoque les positions du soleil au solstice d'été et au solstice d'hiver. C'est un sexe des nomogénitaux qu'on a sacrifié au ciel. Mais ces pierres blanchies par les enfants racontent aussi l'histoire des ancêtres, l'histoire du commencement. Nomo, l'ancêtre des hommes, était androgyne. Dieu lui trancha la verge, les testicules, le clitoris. Il le sacrifia et le fit renaître comme couple procréateur. Dieu a fermé la porte. On a eu la journée, bonsoir. Dieu de l'Est, bonsoir. Dieu de l'Ouest, bonsoir. Dieu du Nord, bonsoir. Dieu, mère douce, bonsoir. Dieu a fermé la porte, bonsoir. Dieu commença par tracer des signes. Les signes se sont transformés en dessins. Dessiner, c'est faire commencer à être. L'eau, l'air, le feu, la terre. Les signes du début, les signes de Dieu sont tracés en noir, couleur d'eau, sous les autels au moment de leur fondation. Au commencement, Dieu se tenait à l'intérieur de l'œuf du monde. Il était comme un mouvement tournoyant. Une graine se déposa, minuscule, invisible, au centre. La graine éclata et la parole de Dieu s'y enroula. La graine, l'œuf du monde, c'est aussi un placenta. Au sein de cette matière vivante, Dieu créa les premiers êtres animés, 2 paires de jumeaux mâles. Et Dieu leur destinait une épouse parfaite, leur sœur jumelle. Mais l'un des jumeaux, Ogo, voulut devenir le maître du monde. Il se disait aussi savant que Dieu. Il se lança, les yeux fermés dans le vide, en arrachant un morceau de son placenta qui forma la terre. Puis, il déroba au ciel les graines de Dieu, son Père, et il les sema. Dieu assécha ce premier champ. Seul poussa le fonio qui devint rouge et impur comme le sang menstruel. Ogo venait d'inventer l'agriculture, mais il avait introduit le désordre dans le monde. Pour mettre fin à ces actions déréglées, Dieu priva Ogo de sa voix et il le transforma en quadrupède, le renard pâle. L'obscurité régnait toujours. Alors, Dieu décida de réorganiser l'univers. Il sacrifia le frère jumeau du renard pâle, Nommo. Il lui trancha le sexe, il lui trancha la gorge. Un flot de sang inonda l'espace vide. Et la première étoile se mit à briller, Sirius, le nombril du monde. Dieu fit renaître Nommo, qui prit la forme d'un couple humain, un couple de jumeaux. Le mâle descendit le premier sur la terre sèche du renard, au sommet d'une arche, emporté par un mouvement tourbillonnant. Les 4 ancêtres des hommes, ses fils, l'accompagnaient. 4 mâles, dotés chacun d'une sœur jumelle. Le soleil se leva pour la première fois, et le renard prit la fuite. La nuit est son refuge. Il erre dans la brousse, loin des hommes. Il se cache dans les trous des rochers, mâle solitaire privé de compagne. Quelques jours plus tard, le forgeron descendit du ciel avec la jumelle de Nommo et les premières graines. Il fit tomber la pluie.
Et les ancêtres commencèrent à cultiver la terre. Mais Yassigi, la jumelle du renard pâle, descendit à son tour du ciel, à la faveur d'une éclipse du soleil. Yassigi alla au-devant des hommes pour y jeter le trouble. Elle épousa l'ancêtre du Yongou-Serou et l'incita à cultiver le champ du renard. Il en résulta une épouvantable sécheresse. Il fallut purifier la terre à nouveau. L'ancêtre du Yongou-Serou fut sacrifié par ses frères. Il perdit l'immortalité. Les hommes taillèrent un grand serpent de bois qui devint le support de sa force vitale, mais ils ne purent empêcher la mort de se répandre. Le renard inventa les rites funéraires. Revêtu de fibres rouges, sanglantes, il monta sur une terrasse et déclara que Dieu, son père, était mort, car le ciel s'était à jamais séparé de la terre. Aujourd'hui encore, les agriculteurs d'Ogon saluent le renard, le maître du désordre, lorsqu'ils enfoncent dans la terre d'un coup de houe le fonio, la graine primordiale volée à Dieu par son fils rebelle.